Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tania Puspa Indah dari kelas keperawatan 1A. Perkenalkan, nama saya Intan Permatasari dari kelas Ilmu Keperawatan 1A. Di sini kami akan mereview tentang inovasi teknologi digital yang ada di Indonesia, salah satunya yaitu kulkas anti freon. Setiap pagi, Tantra warga desa Gaprang, Kecamatan Kanigoro, selalu menghidupkan kulkas tanpa freon buatannya. Mesin yang dibuat dari barang elektronik bekas ini mampu mengubah udara menjadi embun untuk mendinginkan minuman. Mesin ini tercipta setelah Pak Tantra mengetahui penyebab penyakit flu dan batuk yang selama ini menyerangnya berasal dari zat freon kulkas. Dari situ, Pak Tantra berinisiatif menciptakan mesin pendingin dengan konsep kendi yang jauh lebih sehat. Butuh waktu 6 bulan untuk menciptakan satu buah kulkas bebas freon dari bahan dasar keramik tanah dan styrofoam. Mesin pendingin ini juga hanya memanfaatkan kipas bekas komputer yang tidak terpakai. Sistem kerjanya pun cukup sederhana, yakni udara yang tertampung diubah menjadi embun dan dihembuskan ke seluruh bagian kulkas. Mesin pendingin minuman ini juga lebih menghemat listrik karena hanya memerlukan daya 25 hingga 50 watt saja. Tidak hanya itu, kulkas mini juga ramah lingkungan karena tidak melepaskan zat freon yang dapat merusak lapisan ozon. Kulkas mini berukuran 60 x 40 cm hanya dapat menampung 10 gelas minuman dan dapat digunakan untuk menyimpan sayuran agar tidak cepat busuk. Kini, pria lulusan S1 elektronik ini sudah menciptakan 2 unit kulkas untuk digunakan para tetangganya. Meskipun begitu, mesin tersebut belum diperjualbelikan secara bebas.